Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin husu entidade hotu hametin unidade iha rai-laran bainhira presta omenajen ikus ba Prezidente Lú-Olo. Iha sesta semana ne'e, kuadru no militante Partidu Fretilin presta omenajen ikus ba saudozu Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, ho matan-been iha sede Komité Sentrál Fretilin, molok halot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Iha okaziaun ne'e, Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, iha nia diskursu, apela ba entidade hotu atu hametin unidade iha rai-laran no labele rona espekulasaun oioin ne'ebé mosu, nune'e prosesu fúnebre bele la'o di'ak. Espekulasaun barbarak iha liur. Populasaun tomak ha'u husu ba kalma, ke ha'u haree duni uma ne'ebá. Iha Farol. Uma ne'e pecah hamutuk. Ha'u husu de'it katak iha tempu susar ne'e, ita la buka sala, ita buka entendimentu. Ita la buka fó sala ba malu. Ita buka atu hametin tan unidade entre família sira. Ne'e mak ha'u liafuan. La fó, lalika buka sala. Tanba ne'e mak ha'u fiar katak ita sei kontinua. I ha'u fiar katak saida maka ohin ita rona iha múzika rua ne'e, fó ba ita tempu atu reflete, halo reflesaun. Unir para transformar. Unir para mudar. Unir para, ne'e ha'u dehan, halibur para atu hadi'a. Mari mós afirma Prezidente Lú-Olo nu'udar líder ida ne'ebé umilde no domin boot ba rai no povu Timor-Leste. Ha'u dehan ha'u iha liafuan rua de'it para karakteriza Lú-Olo. Uma pessoa pura e incorruptível. Ema ida ke puru i repudia korrupsaun. Loos, tá. Simplicidade, modéstia. I tanba nia modéstia, mak durante nia vida moris, dala barak ema ladún koñese nia. Ha'u koñese. Obrigado, camarada Lu, pela tua simplicidade, pela tua modéstia. Obrigado, querido camarada Lu, tanba ita-boot hatudu ita-nia simplisidade no modéstia. Ami sei banati tuir. Banati tuir i hametin tan karakter ida-ne'e. Saudozu hakotu iis ho idade 71 iha Ospitál Kuala Lumpur, Malázia, hafoin halo tratamentu intensivu durante fulan ida. Lú-Olo moris iha Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru, tinan 1954, nia dedika parte boot husi nia moris ba luta libertasaun nasionál, kaer responsabilidade oioin iha rezisténsia durante okupasaun Indonézia, hafoin Konis Santana nia mate iha tinan 1998, nia asume lideransa polítika rezisténsia timorense nian. Iha tinan 2001, Lú-Olo eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte, órgaun ne'ebé responsavel ba elaborasaun Konstituisaun Repúblika, hala'o mós knaar nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, husi tinan 2002 to'o tinan 2007, no eleitu nu'udar Prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022, no nu'udar Prezidente Partidu Fretilin to'o iis kotu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.